bien. 70 tiene que ser. Aquí sería, tomar la guidola de arriba porque sería donde va la canaleta. Ahí sería lo de la canaleta. Es que esa agua del vecino se viene para acá. Hoy tomarle a la pared rajada, que es donde yo le digo de que tiene que ser una buena base. Un buen hielo tiene que ser ahí hoy. ¿Qué onda? Y aquí, hasta aquí es donde está, se puede hacer, que están los hierros esos. Cuidado, Miguel. Allá de aquel lado tiene 70, aquí tiene 80. Pero 80 tiene, fíjate Miguel aquí. Más ancho aquí que allá. Hay hierro, ¿ves?